Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera untuk kita semua Ketemu lagi bersama channel Kang Mumu Dimana pada kesempatan kali ini Kang Mumu akan membagikan Informasi terkait 6 benih bermutu tinggi Dengan produksi lebih dari 14 ton per hektarnya selain itu ketahanan terhadap hama dan penyakit di musim hujan ini sangat tahan makanya ini cocok ditanam di tahun ini yang pertama yaitu padi sipetruk di mana padi sipetruk ini merupakan Hasil pemuliaan genetik dari Cakrabuana 04 yang memiliki umur panen 80 sampai dengan 85 hari setelah tanam. Menurut Kang Mumu, padi ini merupakan padi malai panjang dengan usia yang sangat genjah. Untuk tinggi tanaman ini 80 sampai 100 cm dengan jumlah anakan 20 sampai dengan 60 per batangnya kemudian yang menjadi kelebihan dari jenis padi ini memiliki daun yang sempit lebih sempit daripada cakrabuana 04 dengan memiliki daun yang sempit untuk pengisian bulir ini akan menjadi lebih maksimal dengan panjang malai sekitar 35 cm dengan jumlah per malainya yaitu 250 biji. Untuk warna gabah sendiri yaitu kuning bersih dengan kulit gabah yang sangat tipis. Untuk batang sendiri ini cukup besar, menjadikan tanaman ini tahan dari kerobohan. Untuk ketahanan dari hama dan penyakit ini, ini lumayan cukup tahan terhadap penggerek batang atau sundep atau beluk. Selain itu, ini juga tahan dari penyakit blas, ya ini cocok ditanam di musim penghujan kemudian untuk potensi sendiri ini bisa mencapai 12 ton per hektarnya selanjutnya itu impari 49 dimana ini merupakan persilangan ciherang dengan IRBB 50 yang pastinya rasa nasi dan juga teksturnya bagus ya rasa nasi enak dengan tekstur lunak dan juga pulen. Karena jenis padi ini memiliki kadar amilosa 20,68%. Untuk malai sendiri ini lebih panjang daripada Impari 32. Kemudian anakan yang cukup banyak bisa mencapai 36 anakan produktif perumpunnya. Ini menakjubkan ya. Kemudian batang sendiri ini cukup kuat, kokoh untuk menopang malai panjang. Jadi jangan khawatir dengan kerebahan. Nah ini salah satu contoh dari pertanaman impari 49 di fase generatif yang sekitar dua minggu lagi akan panen untuk potensi hasil ini bisa mencapai 9,57 ton per hektarnya dengan rata-rata hasil real di lapangan yaitu 7,45 ton per hektar. Untuk umur sendiri ini bisa mencapai 95 hari setelah tanamnya. Kemudian untuk kerontokan mudah dan juga untuk ketahanan terhadap hama dan penyakit ini sangat tahan menurut Karmomu karena tahan WBC biotipe 1, 2 dan 3 kemudian terhadap HBD juga ini sangat tahan terutama HBD biotipe 3 kemudian terhadap penyakit blast ras 073 ini juga sangat tahan jadi ini merupakan benih rekomendasi ditanam di musim penghujan karena biasanya musim penghujan banyak terserang dengan yang namanya penyakit blast ataupun HBD Benih padi Sterling BSHS 6H adalah benih padi hibrida unggulan dengan kualitas produksi yang sangat tinggi dan kualitas bulir serta warna beras yang sangat baik. Beberapa keunggulan dari benih padi ini adalah umurnya yang lumayan cukup genjah. Selain itu, ketahanan terhadap hama dan penyakit ini lebih tahan. Jenis padi Sterling BSHS6H memiliki umur yang cukup lumayan genjah yaitu 85 hari setelah tanam, para sahabat. Kemudian untuk ketahanan terhadap hama wereng ini lumayan cukup tahan. Selanjutnya, untuk jumlah anakan perumpunnya yaitu 25 sampai dengan 40 perumpunnya. Untuk produksi sendiri, ini bisa mencapai 18 ton para sahabat dengan rata-rata hasil 12 ton per hektarnya. Dengan jumlah bulir per malainya yaitu 450 sampai dengan 550 jenis padi pada herang 02 ini merupakan jenis padi yang memiliki umur yang lumayan genjah yaitu 95 hari setelah tanam kemudian memiliki malai yang sangat panjang malainya ini bisa mencapai dengan 37 cm. Ini cukup panjang menurut kamu. Untuk jumlah bulir per malainya yaitu mencapai 400 bulir. Kemudian untuk tinggi tanaman sendiri ini 100 cm dengan anakan produktif 30 sampai dengan 40 anakan perumpunnya untuk warna gabah sendiri ini kuning warna beras putih tak berkapur dengan potensi bisa mencapai 12 ton per hektarnya kemudian untuk rasa nasi sendiri ini lumayan pulen dan juga perawatan dalam budidaya padi ini sangat mudah karena tahan terhadap asam-asaman toleran untuk tanah asam kemudian toleran juga kekeringan dan genangan air ini cocok ditanam di musim 1 musim 2 ataupun di musim ketiga jadi para sahabat kamu mau ini merupakan rekomendasi untuk tanam di tahun 2025 karena selain memiliki produksi yang tinggi dan juga malah yang panjang batangnya ini sangat kuat dan kokoh sehingga tanaman ini tidak mudah roboh kemudian untuk ketahanan hama dan penyakit juga ini tahan terhadap hama burung kemudian tahan terhadap orang batang coklat dan juga penyakit PLB atau kresek ya selain tahan terhadap hama dan penyakit ini juga toleran terhadap tanah yang asam Jenis padi ini memiliki bobot yang sangat tinggi yaitu 33 gram per 1000 bulirnya. Yang selanjutnya yaitu padi Trisultan di mana jenis padi ini merupakan hasil persilangan dari Impari 32 dan juga Sertani 13 ya. Untuk umur sendiri, ini memiliki umur yang lumayan genjah juga, ya, 95 sampai dengan 97 hari setelah tanam. Dengan anakan produktif, yaitu 25 sampai dengan 45 anakan perumpunnya. Dengan panjang malai, sekitar 30 sampai dengan 35 cm, dengan jumlah bulir, per malainya yaitu 275 sampai dengan 330 bulir per malainya untuk berat bobot per 1000 bulirnya ini 31 gram dengan potensi hasil bisa mencapai 12,7 ton per hektarnya dari hasil real di lapangan tertinggi yaitu 12,3 ton per hektar. Dengan warna daun hijau gelap, tinggi tanaman 110 sampai dengan 120 cm, dengan bentuk bulir besar dan panjang, warna bulir kuning bersih. Tahan terhadap tanah berlumpur. Batang yang besar dan kokoh menjadikan tanaman ini tidak mudah roboh di waktu musim penghujan. Untuk perawatan sendiri ini sangat mudah karena tanaman ini tahan terhadap penyakit belas atau jamur, tahan penyakit patah leher, tahan bakteri yang kita sebut dengan kresek dan toleran terhadap hama warang batang coklat. Yang selanjutnya yaitu jenis padi ngawas mawar dimana jenis padi ini merupakan jenis padi lokal yang berasal dari ciamis keunggulan dari jenis padi ini yang utama adalah produksi yang sangat tinggi dengan memiliki bobot melebihi impari 32 ya para sahabat ini menjadi salah satu keunggulan dari jenis padi ini selain itu ketahanan dari tanaman ini terutama dari kerobohan dan hama orang batang coklat ini cukup tahan Selain memiliki produksi yang sangat tinggi, jenis padi Ngaos Mawar ini memiliki bulir yang cukup besar dan panjang sehingga banyak disukai para pencula. Selain itu, rasa yang enak dan aromatik ini menjadikan favorit bagi para konsumen beras. Bagi para sahabat yang memerlukan jenis padi ini bisa dilihat di kolom deskripsi di sana ada link untuk pembeliannya yang selanjutnya yaitu imbrida C2 dimana jenis padi ini merupakan jenis padi lokal Medan tapi setelah dibuktikan ditanam di daerah Jawa Barat ini hasilnya sangat memuaskan sesuai dengan deskripsi setelah diubin hasil produksi dari jenis imbrida C2 ini sampai dengan 9,8 ton per hektarnya. Selain itu, tingkat kematangan yang serempak dan pengisian bulir yang sampai ke punduk ini menjadikan kelebihan utama dari jenis padi imbrida C2 ini. Bisa dilihat sendiri para sahabat ini matangnya serempak kemudian pengisiannya sampai ke punduk-punduknya untuk malai jangan diragukan ini panjang kemudian bentuk gabah juga bisa dilihat panjang dan besar untuk warna gabah ini kuning bersih untuk rasa nasi juga ini enak dan juga pulen ya para sahabat ini menjadikan salah satu juga keunggulan dari jenis padi ini. Untuk perawatan sendiri ini mudah dengan umur tanaman 90 sampai dengan 95 hari setelah tanamnya. Itulah beberapa jenis benih bermutu yang tangguh ditanam di musim 2025 ini. Bagi para sahabat yang menginginkan dan mau mencoba, silahkan. Link pembeliannya ada di deskripsi. Akhirul kalam, Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.